Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aijja 9 tarík, 6 mac, 2024. Toi Nur Kamal báiyor torfóttu, mastor Nur Kamal báiyor torfóttu tuáñralla thiañ thuañ diyé dé híin de asé, tuáñra de asé faiyó né no fo híin de asé, hoó sai hotá tuáñra hoibó né. Ek dhákottún Moge mari féler, ar dhákottún Nur Kamal zaiyóne asé, maincóre musáada gorér. Aró ki goittám hoó na, cekayet goró, innó dekíba yá, hé? Hoótte ekkán burai, híyan dekíba de, thík asé né? Bidiyó yián céar goríba saiyó, Nur Kamalor bura cekayetor bidiyó ailé, híin céar goijjó, hé? Nur Kamalle tuai tuai modot gorédde hái no faredde, hé, índilla bidiyó céar no goijjó. No fo híin de asé, hoó sai hotá tuáñra hoibó né. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Mastor Nur Kamalor torfóttu 10 femililla thiañ 10 lak diyé dé híin añára faiyí. Tuáñlla házar házar. Zodi no fa hogói, híin añár matát no golai. Thík asé né? Ar onorár e cekayet inor zuab dibállai añáttun thaim nái. Añáttun, añár maa baf, añár Rohingya zati uore mori zargói de Arkanor bútore, hé, hítaralla bafa sinta. Hítarare keéngorí añí basa faijjum de, tarár hañsé añí keéngorí musáada di beçai faijjum de. Añár demakot yián, onorár e cek beikká, cekayet in demakot loibállai añáttu hé cómoi nái. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aijja 9 tarík, 6 mac, Jun, 2024. Toi mastor Nur Kamal báiyor torfóttu diyé dé híin tuáñra ki ki faiyó dé yián hoó na. Assalamu alaikum. Báiyain, yián de asé bidiyó honnán, gotá háliya hodún manúic Baruan góror modé 10 femili, 10 femili hoilam diya, e manúic ín na. Thík asé né? Ekkán góror modé 10 femili. So, aijja añí kucíc goijjí, 10cán góroré 1 lak tiya, 1 lak tiya, 10 lak tiya goni di faijjí. Ar híndilla aró 10 báiyain elo, ar zaháttun onoré modot goró na. Índilla théra hane oró guruf sibi dóri ane, añí uáno hoór onoráre, ziyánor nam cekayet zoriya koum borbad ói zagói. Añí saái de, koum etta batta ók, cekayet in duri gori, añára bekkín boni soni, añárar maa baf ziín niki Arkanor modé asé, ítarar musáada di feçai. Añárar dháke dhukó de óile aró gorib manúic, bái bondú ókkol asé, tará yó faibo buli mui mikká acá gorí. Toi fañs wokto nomás mari Allattú magi, añára beci dua háir gorír. Tuáñrare yá ki diya, yá Allah, aró tuáñrare mui mikká aró diya. Cúkuriya, alhamdulillah, Allah, házar házar dua. Bái, nítara arekkán hotá hoiyé de fúinno né, eçé aró beci asé, beci mani ekkán góror modé modot gorí faijjé de, 10 femilire. Aró 11wán gór táigiyói, onorá yó musáada gorí faribá. Zodi se onorá rasta tuwai no far, hottú zibá lombor di, ibá añí Nur Kamalor lombor, añár loi kontak goró, mor baf báiyain, Arkanor bútore beci zulum soler, wácce tirícce hén mororó, Moge mariyó féler hén, tóile añára ki goittám? Thañahani goittám né? Thañahani no gorí ane, kintu 1 sekend, 1 minit, 1 gónta, 1 din Arkanolla añára báfa sinta gorí ana. Héçe maa boinor hálot hondilla ódde, maa boine hondilla gorí hoctho fadde, ín demakot anile, báiya báiya, onek dóre muhábbot zomi zaibo. E tui endilla, ui tui endilla. Añára báca goróinna manúic, añára duk fadde, beci duk ódde, fara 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 mane añára zulum ódde, sazon ódde, beci duk zargói. Mal báttor asé, beci fot gat bone óile taim beci duk hoctho mara zargói. Ati rati aró onoboitta to ozi aró roi diriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Buzi fariba buli acá gorí. Báiyain, ín de asé, añí ezzone diyé de no, bidiyór modé hoiyé de mastor Nur Kamale. Ar ezzonor nam no, tará hoói no zane, Insaniyot TV channel, zibá niki WhatsApp group só, 108 wá manúic. E 108 zon ínor bekkínor obadan, bekkínor meherbani. Aijja bái híne bidiyó híyan saiyáne, bái híne de asé aijja, mane ki Arkanor modé 10 lak tiya modot goijjé. Macállah, cúkuriya. Insaniyot TV channelor modé zedikkín niki member ón asó, onorá bekkúnore añí Nur Kamalor torfóttu cúkuriya. Ar ei gorib gonda íne tiya faiyéne de asé dua gorédde, ín de asé onorár hañsé Allaye kobul gorók. Añí cúkuriya gorí Insaniyot TV channelor WhatsApp group bekkúnore añí de asé dilor sáte dua gorí. Onorá yá ki ettefak ói ene asé ham gorí ane, aijja 10 lokko tiya di fera faijjó. Mumkin incállah onorá ettefak táki ane, aró endilla gorib gondar hañsé onorá musahaza di fera buli añí acá ummid gorí, añí Nur Kamal.